Baba, uyku apnesi çok önemli bir hastalık. Uykuda nefesin kesildiği zaman kandaki oksijen değerin düşer, saturasyon düşer. Bu arada nabzın bir iner bir çıkar. Yani kalp atışın 30'lara düşer, 40'lara düşer, 120'lere, 130'lara çıkar. Yani sizin koroner damarlarınız, kalp damarlarınız sürekli bir yaşamsal mücadele verir. Bununla beraber birçok organ, beyniniz dahil olmak üzere bundan etkilenir. Huzursuz bacak sendromları artar. Prostat erken yaşta olursunuz. Gibi. Şimdi siz çok bilinçli bir hastamız, yurt dışından geliyor ama test sonucuna göre CPAP cihazı verilmiş. Bana öyle bir şey dedi ki inanamadım yani. Ne dedi, bir daha söyler misin? Böyle Ağız bandı. Ağız bandı, evet. Ağız bandını taktığın zaman Buradan nefes alıyorsun sadece. Burnundan. apne geçer mi? Apne için değil. Sadece rahat uyumak için. Uyku rahatlamak için. O zaman biz şuralara 2'şer tane şey koyalım, dikiş koyalım bütün hastalara ya da öyle krempleyelim. Şimdi böyle bir şey yok. Böyle bir tedavi yolu, böyle bir tedavi seçeneği yok. Tabii ki burundan nefes almak işin en sağlıklısı. Sizin neden ağzınız açılıyor peki uyku esnasında? Çünkü boyun mesafenizden kaynaklanıyor. Hyoid mesafesi. Şimdi sizin boyun yapınızla benimki aynı mı? Kilolu olmadığınız halde kendinize özgü bir boyun yapısı var. Eşinizin boyun yapısı aynı mı? Değil. Sizin bu mesafeden dolayı zaten bu ağzı kapatmak mümkün değil. Bu boyun yapısından, gıdık yapısından dolayı. Bakın uzun yaşamak istiyorsanız, sağlıklı yaşamak istiyorsanız CPAP cihazınızı takmak zorundasınız. Sizin problem aşağıda, cerrahi müdahaleyle, ameliyatla düzelecek bir durum değil bu. Ama ötelenecek, ertelenecek ya da alternatif yöntemler deneyerek bir şeyler bulabileceğiniz bir tedavi seçeneğimiz de yok. Çok önemli yani.